Reeba Ahindugire neekuhikibwaho Kabarya Stint Hardware. Buhooro mugyenzi wangye ori aha puroguraamu Reeba Ahindugire, niinyenda kutwara omugisha ogu kushemererwa n'okukwakiira. Kandi puroguraamu egi Reeba Ahindugire neetukibwaho Barya Hardware. Eizooba eri niinyenda kukutwara omu mwanya ogwa Nshwerenkye omuri Kenshunga, Kiruhura disiturikiti omu maka g'omwami n'omukyara Apollo Mabaati. Omuntu ogu ni chairman wa Fronasa nationally kandi aine titles nyingi munonga. Mbwenu reka mwakiire aha puroguraamu atwegambire gye eiziina rye omu bwijwire na titles ze zoona reero tubone kugyenda gye. Nakushemererwa munonga afande. Nanye nakushemererwa. Aha hatahaho abantu obutoosha. Butoosha. Hee. Tiwabashangaho niinyangwa ngu abandi watandika kubareeba na boda boda. Na hati nibaija kwenda ki? Mbwenu noogira ota? Hariho ki okora ki ekireetera abantu owaawe batahwayo? Kwiha Purezidenti Museveni nampeereza omurimo omu State House, so amaduuka g'owaitu nogareeba n'okuhika owa Purezidenti wahareeba, so Purezidenti abu arikuba atareebire abu barikuba bamutegyereize ngu atambire aha geeti, aba boda boda batunga either chance y'okubaha esente z'okubapangisa n'akapiki, ngu babagambire ngu ebintu byona obu purezidenti obu atabareeba hariho orikukora omu ofiisi ye. So baija babareeta aha kwonka tinyine kihango eki ndikureka n'okubagambira nti nyowe tinkubibaasa ebimwe kandi Ebindi okabibaasa. Eki ndikubaasa n'okubafungurira kugira eki banywa. Ngaruka nrifaninga ka transport akaabo. Okay, okay. So omuri ebyo twaba nitwenda kumanya ebitiinisa byawe. Okora nk'oha omu Fronasam, Operation Wealth Creation, manya omu mahe, bityo ebyo byona. Nkaba omusirikare, omusirikare omu bwire obw'okurwanisa ngamba nyenka Idi Amin. Nkaba ndi omu senior secondary school ei barikweta Kololo. Kololo eri ahansi bwanyima ahaiguru Kololo ey'ahaiguru upper Kololo Amin niyo yaabaire ataaha, Bobote niyo baabaire bataaha. So one day tukaba tureeba Amin ari aha bigyere kandi obwo nitushomesibwa Abahindi. Amashomero g'Abahindi. So tureeba Amin tukaba tumureeba ari omu walk naagyenda aine amahe gye kwonka tuguma nitwebuuza beitu ogu n'oha kuhitsya obu yaatekingira over gavumenti. Mukaba mutwire nimumanya ari omuntu wa buriijo? Yaguma naatugira hariho obu yaatugira ati beitu imwe ka nimwiragura rwaki muri badugavu ate rwaki Abahindi bambara burungi rwaki mwambara white because tukaba nitujwara white n'abaishiki n'enki yaatugira ati ahabw'enki nimujwara white tumwanga Obwe naamini. Sente z'okwozya ebintu ebiri white nimuziiha hi? Tutarikumanya of course tukaba tutarikumanya ngu Amin we Kamani ni chief w'amahe no we chief of staff tukaba tutakumanya kwonka kuhitsya obu yaahambire gavumenti tukamureeba tukamumanya. Nambwenu abu naabaire ninshoma nabo abaingi bakafa, hariho bakye, omwe ari Ntungamo n'abandi n'ondiijo ari ni jaagi Kampala, so twaguma tutyo, tutyo omu bunaku bwe nitureeba ebintu kuhika 1977. Ndi omu vaaka Ey'ekyakangahi? ey'ekyakana, Siniya eyakana? siniya eyakana. Nibwo ndeeba omwe omu bo naabaire ninshoma nabo akaija yampika Kampala ntarikumanya ngu n'omuheekyera naaruga Tanzania. Otyo. Kwonka ari omutsigazi, omugyenzi late Shaban Kashanku niwe akashaara aho nangwa akafa 82 omu rutaro Luweero. Ampika, ku yaaheza kumpika agira ati okubonabona n'okwenki, nti reka nti ahabw'enki ndikubonabona nyowe mbonabwine ka ninshoma katuhumwire ati mbwenu eki eki turikwenda ngu otukorere n'ekintu kimwe, eki ndikwenda ngu onkorere n'enki eki orikumanyisa ngu nkukorere n'enki? Nkaba ninkora omu duuka. Ogwo omushaija mukuru nibamweta old man Muzeeyi Gureme. Bwanyima amahe ga Miina abakuru abakuru ba Rumago, General Rumago, ba Sebi niho baabaire bagura ebintu aha Kimathi Avenue. Nibaguraho Rolex, nibaguraho Sweetnut. Nguma nimbareeba kwonka omuserukare omwe ayenda kunteera ngu nyowe naakwata tsigara epaketi ei yaaguzire naagiteera aha meeza. Yambeera we yayenda kunta kwonka mbwenu yaareeba ndi akaana kato yansaasira baapuridinga kwonka ogwo Shaban yaagira ati mbwenu hati eki turikwenda nitwenda otugurire ogure red label eka eri waragi ogure ecupa egi ku oraaheze kugigura ogite aha kasiisira, akasiisira aha ministry of education nohamanya? Hakaba hariho akasiisira ebaara then ogwo omuhanda n'ogwa Nile mansions ogiteho omu kasheshe kare kwonka oshutame aha kahoteri haza ogume noogira ota mugume nimugireeba. Nti ninki hariho ki? Nooshusha oti Abatanzania bakaba bamanyire ngu kunu obwire bwa Amiini nibateekateekyera omu marogo. So ku bwabaire nibusheesha bakadiployingaho platoon ya commandos. Abaserukare ba Amiini baatandika kuteera ki? Kuteera ecupa egyo kugirasha eri omu koransi. Baagiteera. Ei waabaire otaireho? Ei naabaire ntaireho. So omu kugiteera nyowe nkaba ntarikumanya ngu kuriya Nsambya abaheekyera abaabaire nibanga Amiini bo beeteekateekire ngu abantu attention bagite nkahi? Aha cupa. Aha masasi agari omu tawuni. Kunu bo baateera Amiini. Nibenda kwita Amiini obu bamuteerera Nsambya omu barracks. Kibuli. So attention abantu ku bareebire amatu ta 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 embunu niziborooga banange turagewa obwo nibwo baabaire haagireho orugambo ngu nibari nibigyendera omu ngambo ez'okugira ngu hati hariho entaama ei baabaagire yaaza Ntebe kubinga Obote. So baagira ngu hariho tuba titwamanya ngu egyo ecupa ei barikuteera nyowe tinakimanya. Nkaba ndikugira nti nimunteerera ecupa. So omu kugiteera ecupa kuriya barasha oha? Barasha Amiini. Amiini ariyo na evacuatinga abaserukare abamwe abu baateire nibabatwara Murago. Bwanyima twatandika kutoroka omu tawuni. Ababaire nitwebuuza naamanya ngu hati ndi omu kizibu. Ahakuba naiwe waagaburwa otaireho egyo cupa, Ntaireho ecupa. waateekateeka ngu owaakuba yaakureebire. Nari owaakigyendereire akananda ngu nfe. So naarugayo immediately baija baita murumuna wangye owa tatenkazi akafa n'amagufa gye tibakagareebaga ou barikweta Muteera. Akaba ari omu state research ya Amiini. Kandi niwe yaabaire naamanya ebihama bya Amiini. Kandi niwe n'okujwara nangwa n'emijwarire ye we akaba atajwara nkaitwe. Akaba ari mbega mubi. Bareeba omu cowboy bareeba ajwaire ebigufiira so with time ntoroka ndugamu. Ku ndugamu 78 the same friend of mine munywani wangye aija anshanga Ruhengeri field station ahari Biharwa neetaaha omunda. Ruhengeri nimpamanya. Eka eri ey'amaani munonga. Bampaire akarimo k'okuba ninkora kandi nkaba ndi incharge w'okwozya ente. Ente kwoga omu dips niinye naabaire ndi incharge ndi field assistant n'abandi bagyenzi bangye bariyo. Bwanyima omu bwire obwo tinkumanya oriya oku yaamanyire ngu ndi Ruhengeri. Yaija omu mwabazyo yanshaba yandamutsya yambuuza oku naarugire oku naarugire Kampala tukaba twine ebyokurya namubagira tinakimanya ati kare rugayo tugyende tushuume ati mbwenu niinyenda ngu onkorere ekintu kimwe. Omurundi ogundi? Ogundi omurundi. Niinyenda onyorekye obutindo, obutindo obu bukye small bridges, obunyorekye gyenda nonyoreka ahabw'okuba Obwire obwo nkaba nimanya nk'omuntu orikukora omu livestock, eby'amatungo n'okwozya. Tihariho akaguuto aku naabaire ntarikumanya kuruga Buremba, Burunga, Akatindo, za Ruhengyere, za Kikaatsi, za kuhitsya aha boda na Tanzania. Ahabw'okuba ezi ente nikwo zaabaire zigyenda, ebikomera nikwo byabaire ekya Rubare nibakibyeta ebikomera, Rubare, Nyamayenje, Kanyampumo nikwo baabaire nibabyeta ebikomera. So ogwo omuhanda nkaba ningumanya. Ekya kabiri ampeereza obwengye ati mbwenu hati ku ndaaze kugaruka ninza kukureetera egaari oti kwonka otagira ou waagambira. Ninza kukureetera egaari ya raare iwe buri kwozya biikaho omubazi omu kutabura gira akabazi haza ogupakinge omu budomora obu ogizire ota obu oihiremu kuta omu diipu n'ente ezimwe zikafa. Ahabw'okugira ngu omubazi okwobiikaho. Aha nkambiikaho ntakumanya ekigyendererwa bwanyima. Kwonka shi okaba otabuuza? Kandi noobuuza akaagira ahabw'okuba ku twagire kuhika rwagati nyowe for example ogwo akaba naataaha owa owa uncle we ou baabaire nibeeta Kapiteeni James turyahika rikakiika hariya akaritayaringa. Naanye nintaha owa cousin wangye nibamweta Sergeant Kamari nawe akaba naakora omu military police Mbarara. So tukaba nitutaaha omu barracks Mbarara omu military police. Kandi nitureeba amahe obukoryo bw'amahe kwonka kandi ekyantangarize ku nza kugira nti ndeeba aine pistol. Okay. Tiwamutiina? Tindamutiina ahabw'okuba naanye nkaba ndi ekihanda okwangye. Okay. Nyebuuza ogu pistol ku ndigaho ku nza kumubuuza ndeeba yaayesikura ati iwe waagireeba ota? Ati ku harigira ekyambaho ndyamanya ngu wanguza. Aya. Nti naiwe ngu ongurize. Nti naiwe ongurize. Ayekanga ati mbwenu egaari ntagikureetera? Ati egaari ngikureetere nari nderere kugikureetera ahabw'okuba waareeba pistol. Aa nti ndeetera egaari. Ati kandi okimanye ngu nooza kutunga bingi. Waatunga obudomora 10 Bwijwire omubazi? Bwijwire omubazi waatunga egaari. Nooza kutunga sente nyingi ahabw'okuba okwemutwara ente omu butare Karagwe, esente ezirikuihano. Naanye mpiirwe hati shi ningambirira ki? For example, ogu yandeeba, the same person eki yankoreire kuriya, either kikaba kiri eky'okunkunda nari eky'okunyita. Aha dakiika egi nyikiriza tubanze twahumuraho kakye beitu nitugaruka.